So lero pa Twitter ndatukwanidwa kwambiri pa X kwambiri chifukwa cha opinion yanga. Komano it started pamene Kwima Mchizi lawyer uja anaposta kuti Professor Ijika Nyongolo said something to the effect that a full-grown man cannot claim that they had sexual intercourse with a child because the child looked odd. He said, if not by size, you will always know a child by their behavior. Arikuwa mushopo is the first thing akutenga ndikamba. So after I saw the post in personally, nango banga reply, what's the age of consent in Malawi? Sinanka I wasn't sure. Maganza according to 18, 16. So anandianka kuti 18. According to lawyer, yeah, he's a good lawyer. And lawyer ndiwa msibila so kwambiri neo. Anandianka kuti 18. So I replied, and my reply was like, I think the age of consent in Malawi should be 16 because most girls at that age are already matured, both physical and mentally. Their bodies and minds are developed enough to understand relationships and make their own decisions. Insisting that it stays at 18 doesn't match what's really happening in society, and if we keep pushing that line, we might as well start building 2 more prisons just to lock up people in normal relationships. What we need is proper education and protection from real abuse, not laws that punish reality. That was my comment. In short, maganizo anga age of consent ichoke pa 18 ibwele pa 16. Amene ali maganizo anga, and it was a subjective view. Sindi kuti nende noganiza kwambiri no kuti almost every week ndikumva kuti akuna mwana zake 16 17 maji zake ambira makhala then sitingajisise kuti chifike pamene papa. So anthu ananditukwana pamene pachapa, most of them iwe fit ulindazi chemaliyo ofunika asikana sama kuandikire momo. So I was like, no, we can't be doing like this. Okay, this is the Twitter as TikTok chani. It's a public sphere, and Julian Habermas, one of the scholars media and communications, major argument yake ndio kuti malonga tamene ajawa tizigwirisira ntchito kambirana zinthu ngati zimene and malamulo they are not static. Malamulo amasintha, they evolve over time, and zifukwa zimene zimasintha malamulo ndi zinthu ngati zimene kuti kuchitika zinthu zina zake. So we people, we have to question. Remember one question, what is this kuchitika chifukwa chani? I think this kuchitika chifukwa chakuti chakuti. So ine maganizo anga ndikuona ngati kuti kapena zimene ziyazi kuchitika chifukwa chakuti 18 uja ndikutali ndeti nakasisa kubwera pachapa 16. So I don't know. Ine maganizo ano ndotani pankhani ngati zimene mumagwirizana ndi 18 yomweyo kapena 16. Amene anali maganizo anga andi anali maganizo anga apa nthawi imeneyo after I saw the post. It doesn't mean kuti nayo I go by those principles. No, you can't call me pedophile. Now of course magazi ani na pedophile, you can't call me pedophile. Munthu wakuti I'm not interested in that sikana amene ali ang'ono kutengera msinkhu wanga. Most of the times I'm attracted to asikana amene ndikuona ngati akuluakulu. You can't call me pedophile. Anyway, shout out to Kwima Mchizi.